27. Now, Sheldon, let's have a look at your muscles. Makes the muscles nice and big. Oh, pretty big, Sheldon. Very now, Sheldon, all I'm going to do is a good lot of this. Because everybody's going to start showing. Is it Sheldon nice and loud? What's happened? Sheldon. There we go. Bring on, Sheldon. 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 S